Kĩmba. Na ĩndĩ ũndavye wĩona ũthũkũmi kĩsionĩ kya kwaku ũendee ata? Nĩnĩsĩ kwetha na service ĩno Ilovi, Masakũ, Kitui, Makueni, Embu, kũla kũngĩ kw'onthe, Mombasa, na vala ũũtũkwata ũthũkũmi kĩsionĩ kya kwaku ũtwaĩwe ata? Wĩ mwĩanĩe nĩ ũthũkũmi ũndũ ũtwaĩwe nthĩnĩ wa kĩsio kyaku mũno, ward yaku, kĩlio mbunge kyaku, kana kaunti yaku, maũndũ makũnĩtwe ata? Karibu tũtambany'e nginya mũthya. Mheshimiwa, Yes. Happy New Year. Happy New Year to you. Mwaka wĩnamba ũkwatĩwe. Bado mwaka nĩ mwaka no mweũ, twĩ matukũ 20. Yes. Na nengetha mũyonana na mũndũ kuma mwaka wambĩĩa. Ti ũmwe. Ĩla ũmwe. Karibu kũu Mũtongoi TV mwaka ũũ wa 2026. Asante sana. Asante Erastus nũndũ wa kũnthokya kũu. Mũsyaĩĩsya kwa masyĩtwa nĩtawa Daniel Mũtwiki, MCA Syokimau Mlolongo Ward. Nĩambĩĩsya kwa kũkwĩa Happy New Year, na ĩndĩ ndyasya kana wĩ mũthokye tũkatũtwie kũneenany'a maũndũ asu Erastus amina kũweta, nũndũ nĩ maũndũ meũkwata mwene nthĩ ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa kĩsionĩ kĩla wĩ. Nakwa ĩndĩ ta nĩ MCA wa Syokimau Mlolongo Ward nĩ vaa kwondũ wa andũ ma Syokimau Mlolongo Ward, na mũno mũno kwa andũ ma Masakũ, nũndũ vaya nthĩnĩ wa Assembly, wĩa ũla tũthũkũmaa tũkũnaa tũsavu isio sitũ ila tũsakũĩtwe na pia Masakũ yonthe kwa jumla. Asante. Nĩ mũvea mũno, Mheshimiwa, nũndũ wa ũelesyo ũsu. Na nĩw'o, wamina ũsakũa wathi mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, ndũthũkũmaa andũ ma Mlolongo oka. No nginya ũsũthĩa nĩwathũkũma andũ ma kaunti ya Masakũ yonthe kwa jumla. Kwoou mũsyaĩĩsya yu, etha wĩna ĩkũlyo kwa Ndiũki, mũno ekali ma Mlolongo, etha ve vandũ ũkwĩw'a vai kũthũngũũta, etha ve vandũ ũkwona vaendete naĩ, kana vandũ vaendete nesa, ti nginya ũkaweta kũla kũendete naĩ kw'oka. Ve vandũ ũnonie Ndiũki atetheesya vakũnwa nesa, kana ũkwenda alikĩlĩĩle na kũĩkĩĩthya nĩvaĩla kĩeleelo kya kwaĩlya ũthũkũmi, no ũkakũlya ĩkũlyo ĩsu kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩo. Twĩ live ĩmwe kwa ĩmwe Facebook na YouTube. Kwoou no ũtie ũtũmani waku vau, nĩngwĩtha ndiũsoma o tũendee. Na o ĩngĩ ndavye kwaku, ngalĩko ya kwaku, ũthũkũmi ũtwaĩwe ata? Wĩ mwĩanĩe nĩ ũndũ kũthũkũmĩtwe kĩsionĩ kya kwaku? Ndiũki ĩmwe kwa ĩmwe twambĩĩe. Twĩambĩĩa mwaka wa 2026, nĩtwĩsĩ nesa mwaka wa 2025, ũkĩte ũthela nĩnonie o silikalĩ ya kaunti yatwaĩĩsye maũndũ kauta mũno nthĩnĩ wa kĩsio kyaku, na mũno nĩ lelũ ũũ wa polisi. Na lelũ nĩ lelũ nĩwĩsĩ nyie mwene, na wĩsĩle lelũ waĩ mũthũku mũno, weekĩwa lami, kwoka kĩmwemwe, andũ kũu mĩtandaonĩ mambĩĩa ũtũma tũvisa, asya, "Ũũ lelũ nĩ mũthũku, lelũ wĩkiwe lami just the other day, ĩndĩ nũthũkie." Twambĩe na lelũ ũsu. Lelũ ũsu status yaw'o wĩ ata? Ndiũki, nũndũ nĩwe MCA wavo, na nĩmwĩsĩ wĩkalaa Mlolongo, wĩ mwĩkali wa Mlolongo. Yes, sir. Status ya lelũ ũsu wĩ ata? Yeah, nĩ mwĩkali wa Mlolongo, na ti o kwa myaka zaidi ya 20 kwoou. Nĩnĩthaa nĩ in touch mũno na andũ ma Mlolongo. Status ya lelũ ũsu, as we speak now, kĩndũ kya mbee twenda ũtũngĩa kaunti ya Masakũ mũvea nũndũ nũthelete phase one, ambapo nĩ about 1.8 to 2 kilometers kuma ngalĩko ya Gossip. Sorry, kuma ngalĩko ya polisi. Ũkainga ũsĩ, ũkaika mbee kĩlabu kĩtawa Sawela, ũkavika vu mbee kidogo. Phase ya mbee nĩla ngavana ũnalonja na last year, navikĩte vau. Yes, of course, andũ methĩĩtwe na siasa nthĩnĩ wa lelũ ũsu. Ve vandũ ve kaũlũsĩ, na ve kambato very steep. Wamina ũsĩ for 1 or 2 days, lami ĩtanamba ũkauka vyũ. Ve maloli mesĩlaa vu makuĩte kokoto. Na yĩmwe yookie yakwamĩa vu kambatoni. Na yamboma pia. Na yaseũvya na ĩikuthĩla yambata ĩngĩ. Vala yakinyĩte yeeka ta yaseũvya ka fracture kanini. Nĩkw'o kũwonaa mĩtandaonĩ matũmĩte masitĩ lelũ nũseũviwe na wanangĩkie. But nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ nĩnaneenie na engineer ũla wĩ ground. Na maniasũa kana kasehemu kau nĩmeũripea. In fact, nĩna request atete vatonyeka. Kaa kalĩma makĩtokolokela. Nũndũ nĩ kalĩma steep, na ngalĩ isu syambatĩte ikuĩte material. Ona ma repair, vetha vena possibility ya kwĩtha vatonya kwĩtha. So lelũ w'onthe nĩ mũseo. Lelũ ti mũthũku, no just ka issue kanini. Na nĩkaendee na ũsũngũlĩkwa. Kwoou andũ ma wĩkali wa lelũ ngalĩko ĩsu mena ũtanu mũnene mũno. Yu lelũ ũsu, status ya ũndũ wangũlya, challenge kĩla kĩvo ngalĩko ĩyo ĩngĩ ya ngalĩko ya Gossip. Nũndũ ngalĩko ya Gossip ĩsavĩte andũ ma kwa chief, na vu kwa chief, kwa DO, no vo ivandĩ inenganĩawa, na no vo ofisinĩ wakwa. Twanengie andũ ma birth certificate space, birth certificate nĩnganĩa ofisini wa MCA nthĩnĩ wa kĩsio kĩu. Na ve makanisa me along that road, ve masukulu me along that. So it's very busy area, isu syonthe sya ngosi, isu twense. Na ĩla kwauie nĩnokie yathũka mũno vyũ. Weethĩa yĩ na matw'ĩku, in fact, kwĩta ngalĩse. Na funny enough, andũ ekali amwe mavu Ngosikwe, site isu naweta, mai conversant na kũya ĩũlũ. So itumĩa tũseũvĩtye lelũ, mendaa mate kũelewa ĩlũka. Nĩkyo kwona yu ona ala mekwandĩka vaa, I'm sure, no ũsome message. Ene nthĩ ala ma Mũlolongo mekwandĩka meandĩka ĩũlũ wa Ngosikwe Road, wĩa makwĩa nĩ nthũku mũno vyũ. Nũndũ yu mayĩsĩ kana nĩyo nende na kũseũvw'a. Na mbĩtũ kĩla ngũsũngĩa kaa kwa kũtũ. Nĩmangũlĩsye nĩkĩ ve nĩseũvya ngalĩko ĩsu na nĩyo ĩthaa yĩ na issue. Yes. Ĩĩ, makũlĩtye nĩ woni wakwa naĩ kwambĩĩa ngalĩko ĩsu. Nũndũ ngalĩko ĩsu nĩyo ĩna the highest population, na nĩyo nthũku vyũ kabisa. But ĩla twaendete ya mbisa ya ngalĩko ĩsu, twaendie na maengineer ma county, na masurveyor, na contractor. Na lelũnĩ ũsu vaĩ dispute. Ve sehemu yĩtawa Mũlolongo Company Limited na Kasina. Vaĩ dispute ya lelũ, na vaĩ ĩkoani ya kotini. Kwoou tũthe twambĩĩsye ngalĩko ĩsu, twĩtha twariskiie. Twambĩĩsye we, tũkakwata court order. Na court order twakwata, tũyĩũngamie vau. Yĩũngamie wĩa w'onthe kwa jumla. Na kũvikĩa ũmũnthĩ, ĩla ve wĩa mũthũkũma mũno. So kĩu nosyo na mwene nthĩ mavikie kwĩw'a, nĩ kana mavikie kũmanya, nũndũ aingĩ mayĩsĩ kĩu. Yeah. Kwoou vailĩtu ila nĩsyũkĩa ĩu. Kũya kwĩ lami nĩ mũseo vyũ. Kũu kũte lami nĩ worst. So it's in divided kingdom, eh? Side moja iko at the worst. The other side iko at the best. Lakini vena mũvango. No, you can, okay. Kana nũndũ ĩkwani kotini. Yu ĩkwani, I think ĩkwani nĩ ya sofiwe. Na nĩ ya contract. Naweta, lelũ kwambĩĩsya ngalĩko ya polisi kĩtumi nĩ kyaũ. Lakini nĩenda kũtavya asyaĩĩsya ma Mũlolongo na ala onthe matwĩthukĩĩsye kana lelũ ũsu wa Ngosi w'onthe nĩ contracted, eh? Ti ya phase one ya contractiwe, ĩkwĩ contract phase two. Ĩ lelũ w'onthe contracted. Okay. So yu lelũ wĩ under contractor, na makũlasya, no twĩkĩa first aid, nĩyĩsya kũseũvya. Na yu lelũ amina nengana kwa contractor, silikalĩ kũlikĩlĩla kyaũ, ve vinya. Nũndũ ndetu it's handed over. Ina ndio contractor, yu nĩwe yu silikalĩ kana engineer wa county na wa sub county. Nĩmo mailene na engineer, akathi aka make something that not possible. Nũndũ nĩ responsibility ya contractor, aithũkũma, a make kana the flow of the people na goods, it's flowing. So that's only the issue. Na andũ ma Mũlolongo nĩngũmũassure kana action will be taken on that worst part of that road. Sina mbona na maũthũkũmi ala angĩ matwĩe nĩ serikali ya county. Waweta ngewa ya siasa. Wasya siasa, waelesya ka structure kau kanini ũndũ kailyĩ, nĩ kyaũ kyatumie kethĩwa, na matambya ala moosiwe, nĩwaweta kana siasa nĩsyalikilye mũno. Siasa kauntinĩ ya Masakũ syĩthĩĩtwe syĩlikĩle ũthũkũmi ata? Yeah, siasa nĩ siasa, siasa nĩsyĩthĩĩtwe ilikĩle ũthũkũmi mũno nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ nũndũ nĩasya yu target na siasa syĩthaa ĩvw'a oou. Yu mũndũ ũla wĩ nza endaa kũoption ũla wĩ nthĩnĩ nĩ kana atw'ĩke ndathũkũmĩte kana nĩthũkũmĩte, nĩ kana aume na akelika. Nake ũla wĩ nthĩnĩ nĩ jukumu yake adefend kyaũ, adefend yake. So siasa kwakwa, siasa isu Masakũ, to me nĩ very normal. Nũndũ nĩngĩ siasa syavika andũ maita sya ivĩla. Na ivĩla yĩthaa syĩ na andũ. Ala me ivĩla nĩ mai defend ya. Yeah. So that's what basically is happening, eh? But Mavoko nĩ special in this politics, eh? Nũndũ watata kũsisya tena our governor wa Machakos, eh? Aumĩte Mavoko. Na pia MP wa Mavoko nũkwenda kĩvĩla kya ngavana. So nũkwona na isu ita battleground, eh? Ĩtethĩte pe battleground, eh? Na pe msemo wasya, fahali wa yule apiganao, nyasi ndio huumia. But ĩvaa Mavoko nĩ tofauti. No twasye fahali wa yule apiganao, nyasi, kuna nyasi na ida faidi. Nũndũ ĩla campaign isu nthũku mũno, no nginya ngavana ekase athũkũme masa, andũ ma, nĩkasye akathũkũma andũ ma Mavoko. Ĩndĩ nĩkwenda kũprove kana she can what, eh? She was there to be the governor, kana to get elected, eh? Yu nake, yu na, neseve na muna mala, na nake, yu, etha na shimende kana mapia, no nginya kĩla kĩkĩ nakyo kĩkũmenya. So there is a lot of Mavoko na nĩenda kuhakikisha kana Mavoko kwa ikaisa the battle yetu na Masakũ. Siasa syenda kwĩtha syĩndũ syĩndũ. Kĩla kĩ maana nĩ nyie ta MCA nĩthũkũme wĩla wakwa. Na ngavana, project ila syonthe syendee Mavoko na Mũlolongo. Ayo kaimina nesa. Na nũndũ andũ aingĩ methaa me o metho, ĩvinda ya siasa yavika, I think it will not be a big deal. Twĩneena ĩũlũ wa ũthũkũmi, ĩndĩ nasya ngavana nĩwĩkasĩte kũthũkũma ngalĩkonĩ ĩsu. Mũlolongo, nĩ mĩradi yĩva ĩendeee, kana ĩla maũndũ meva mũkũnĩte so far na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ? Nũndũ nĩsĩ no nginya mũkathũkũma mwĩ ngwatanĩo. Yes. Nũndũ inyuĩ ta MCAs mũithaa na kiti kana kĩnandũ kya kũtwaĩĩsya development, no nginya mũthũkũme na silikalĩ ya kaunti nĩ kenda kũete maendeeo ĩla kwĩ mũno. Of course, niĩ takwa ta MCA, ĩla nasakũiwe, nĩnĩsĩ kana ngathũkũma silikalĩ ĩla yĩvo, nĩ kana andũ makwa makwĩe kũtetheka. Not only the silikalĩ ĩvo, but any other person who is to bring development in Mũlolongo, nĩndaa nĩ behind. Nũndũ nĩ wendi wakwa mũnene nĩ kwendea andũ ma Mũlolongo ũseo, na ũndũ waweta now'o, MCA ndethaa na kiti, ndi na mbesa syakwa. So no nginya ala mena mbesa, ĩla silikalĩ ya kaunti, lasima nĩthũkũme nayo, na nditwaa mavata makwa ma andũ ma Mũlolongo nthĩnĩ wa silikalĩ kana nĩkapikie kũthũkũma, na kĩu nĩkyo nĩkĩte. Na wangũlya mĩradi ĩla ĩthũkũmĩtwe, twĩna mĩradi kadha kadha tũtonya ũtala nthĩnĩ wa kĩsio kya Mũlolongo. Number one, twĩna sivitalĩ tũnakĩtaa Syokimau. Syokimau manatwaa masasya na andũ matalilikanawa, na andũ twasyaa na athwii me mbesa, na ini disservice. But now as we speak now, the county government of Machakos, tũkĩte sivitalĩ ya level 4, na yĩ vau. Nĩ nthelu, anytime nĩ commissioner, nĩ governor, kana kapitie kwĩtha yĩ operational anytime from early this year. Number two, mũika wa Mũlolongo nĩwĩthĩĩtwe neglected for a long time. Yes. But namina sakwa ta MCA na push nĩ kapitia kwĩtha na kĩtawa social hall. Kuna social hall ambapo yĩ 90% complete. Yĩ ovisinĩ wa MCA. Na ti nthelu. Na yĩkĩtwe thela nũndũ nĩ ndite ĩkavingwa, lakini finishing nĩyo ĩtengũne kana ĩkalikwe. So yaminia kũthela andũ ma Mũlolongo kũketha na vandũ va social kokomana, mũika ũketha na vandũ va kũnĩa talent syoo, maũndũ ma music, maũndũ ma indoor games, na maũndũ maketha me sawa sawa. So kĩla kĩngĩ twachievĩte kana nĩ afiti MCA kana silikalĩ ya kaunti ĩthũkũmĩte nthĩnĩ wa kĩsio kya Mũlolongo. Kuna lelũ ũsu wa Ngosithe. Lelũ ũsu nĩkumĩla navikie Mũlolongo over 25 years ago, nĩw'o ĩthaũ campaign wa naw'o. Every campaign, ona no vyũ ĩvinda ĩngĩ naandĩkĩte Facebook nasisya kana yu andũ ala maĩtye kĩvĩla kya MCA Mũlolongo, yu ndyĩsĩ me campaign ya kyaũ. Ĩndĩ lelũ ũsu nĩw'o tũcampaign naw'o kĩla ĩvinda. So that's a great achievement. Lelũ ũsu nĩw'o lelũ lami nusu, nusu ĩla ĩngĩ nĩkũvikĩa kũminũkĩlĩlwa. So yu Mũlolongo twĩ mawĩa ala tũvikĩe kũthũkũma ta silikalĩ ya county nĩ ta mwasu, na pia twĩ na grinding, tũkũnĩte grinding. Sai twĩ na grinder yĩ ground. Grinder ilĩ syĩ ground syendee na ũtema, na kwĩanana malelũ, na twĩ na malelũ tũnenganĩte make kwa maram, twĩ na bore twĩnzĩte. As we speak now, kĩw'ũ fresh Mũlolongo kĩetawa silingi 5. Nĩnyie kuma myaka ĩsu 25 nalika vau, kĩw'ũ fresh tũtwetũaa mũtũngi silingi 30, na nĩ kĩw'ũ kĩandĩkĩtwe fresh ũtesĩ vala kyumĩte. But now yu through Mafwasco na county government, in collaboration with the county government, kĩw'ũ kĩendee na supply, yes, kĩsia kĩw'ũ syĩ everywhere. Fresh water at only 5 shillings. Not more than 5. Mũtũngi wa lita Mũtũngi wa lita 20, kĩw'ũ fresh kĩtawa na silingi 5 Mũlolongo. So, twĩna maũndũ asu, sivitalĩ ya Phase 3 nĩ kwa upgrade to level 4. Contractor nĩwanengiwe na ambĩĩsya, but yamba kũũngama nũndũ wa lack of county funds. So, twĩna maũndũ maingĩ twĩkĩte, nakĩta kũtala o manini. Natala o manini, nĩngakĩta nĩtale yonthe yu. Nĩtala mpaka tũkamina kĩu tũendee No summary. Na kũneena, ĩna kwa summary. Thank you. Wĩambĩa nĩwetie kana watũma mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, waendie wesa ĩthĩa nĩ mũtetheanĩsya na MCA ala angĩ, ĩkũthĩa mathũkũma mwene nthĩ wa kaunti ya Masakũ yonthe. Inyuĩ ta mbunge ya kaunti ya Masakũ, mũtethetye silikalĩ kana wa executive ata kwĩkĩĩthya kana nĩ wathũkũma mwene nthĩ wa kaunti ya Masakũ ũndũ vaĩlĩte? Yu ta assembly yu yonthe, mũtonya asya nĩkyo mũtonya kwĩvunĩa mũkasya ithyĩ assembly nĩtũtetheesye ngavana Wavinya na silikalĩ wake kũthũkũma mwene nthĩ wa kaunti ya Masakũ. Yes, nenda nĩwete kĩkĩ nũndũ most of the time, kwa background, andũ makothaa kwĩtha mena misunderstanding, lakini nenda kwasya kana the county government of Machakos is composed of the county assembly and the county government. So, assembly nĩ part of the county government of Machakos. So, ĩla county government kwĩka ũndũ, member waku wa county assembly nĩ part and parcel of that which is being done in your area from the county government. Mbita kwĩ ĩkũlyo yaku, nenda kwasya kana the county assembly nĩtũthũkũmaa hand in hand with the county government. Basi ĩla county government ya Masakũ nĩkwenda kũete mũswada, nĩtũinendete mũswada wĩ mokonĩ makwa wa spatial plan. Twendete spatial plan ya Machakos County. Ya, nĩ chairman wa land, yes. Land committee. Yu etha county government nĩkwenda kũete plan, ningĩ tũkĩtũkĩthasya. So, yu nĩsaa kwĩthĩa ethĩwa nĩ silikalĩ ĩna mĩpango, na vai mwĩao ũsupport mũpango ũsu, nithyĩ tũkaa tũkavĩtĩthya mwĩao ũsu, nĩ kana nake silikalĩ ya executive kana ya ngavana ĩkathi kũthũkũma mwene nthĩ. So, wĩa w'onthe ũla ũthũkũmawa mwene nthĩ, wĩthaa wĩna kw'oko kwa mbunge, nũndũ nithyĩ tũkaa tũkavĩtũkĩthya. Number two, ĩla ngavana amina kũappoint na minister na makatibu, nithyĩ tũkaa tũkamaveti na tũimanenga okay, tũimaapprove. Ngavana akĩtaa kwĩka ata? Akĩtaa kũappoint. Na ithyĩ tũiveti kana tũimasakũa, tũimaithinisha. Nake ngavana ithyĩ ayĩ appoint ĩndĩ ayĩkĩa signature ĩno. So, maũndũ asu nĩmakũnawa ta county assembly ĩthaa ĩkwatanie na county government. Kĩla kĩngĩ ethĩwa nĩ ta program sya ngavana mpya. Like, ve imwe itaethaa kw'o twasya ta ngavana staff. Ĩno ĩthakwa kĩla mwaka. Isu nĩ idea ya ngavana amina lika kĩvĩlanĩ. Aetie mbungeni twamũvĩtũkĩthya na twamũnenga fund nĩ kana project ĩendeee. MYS yookie mbungeni na twavĩtũkĩthya, twamĩtw'ĩkĩthya law, so we make law. Kũu in short, yes, nĩkũla nĩ kana tũelewe. Kũu yu nĩmũtetheesye panene. Nũndũ kwĩ kaunti imwe saa ĩthĩwa yu. Yes. Na MCA nĩmeũlea vĩtũkĩthya mĩao, bids ila gavana ũkũete, ĩsu gavana ngusanĩsyo, na development nĩka ĩthĩwa. No. Ithyĩ vai vandũ twaandĩwe anything about development. Kuma ĩla twasakuiwe. Twĩthĩ tũthiĩ maũndũ asu, nĩkyo ũkwona tũmie program, ũkwona MYS, ũkwona governors cup, nũkwona syĩndũ mbingĩ. Yu, as we talk currently, ve mswada ũnokĩte mwaka, tũyĩkwatinga mbunge last year, ũũ wa Wĩkwatyo Fund, na wa postponiwa nĩ assembly na itumi. Nĩkyo nĩnonie ve kala katena kau nthĩnĩ wa kaunti na nini. Na nĩenda kweta kĩu with all my heart. The county assembly is willing to support the county government ĩkatũkie kũthũkũma. No siasa nini sya vaa na vaa. Ethĩwa nĩ ta mswada ta ũsu woka wa Wĩkwatyo Fund, na assembly nĩkwenda some clarification about it. Nĩ jukumu ya county executive yĩke twĩkale. Moke, ethĩwa nĩ katibu ũla ũsikĩte oke, ekale nthĩ na committee ĩla ya kyaũ ya sports, amanye MCA nenda clarification ya kyaũ kuhusu mswada. Na every that clarification na mswada kama mkeni ivita. So assembly ndĩna nia yoyote ya kupalũkya any program ya government. Kĩla kĩmwe nĩ misunderstanding, na ũkĩthĩa sometimes there's some flexing of muscles, which power, flexing of powers. Okay. And that's not the way to go. So, nenda kumya wito wa twasyoka assembly mwai wa kelĩ, immediately, Wĩkwatyo Fund yĩtwe komitinĩ, aitũ twĩkale nthĩ, tũjadiliane, twasye kĩĩ na kĩĩ na kĩĩ kĩtene. Nĩ sio waitu oversight. Tũvitĩlasya kĩla kĩndũ blindly, nũndũ ithyĩ twasakĩte ene nthĩ. Kĩndũ kyoka kuma kwa ngavana, nĩtũkonaa mũsasa, tũkasya, tũkasya kĩkĩ, tũkakĩmbisha vaa. Ona budget yoka yũkaa, tũna kũthũkũma wĩa mũno ta assembly. Budget syoka kwĩthĩa some things are not balancing, tũkabalance, check on that, tũkarecommend this. Nũndũ ndũthi kwĩthĩa na department itũ sya legal, twĩna department syonthe nthĩnĩ wa assembly. So nĩkyo ngwenda kwasya kumya wito kwa executive na the assembly, nũndũ ve conflicting functions. Twasyoka assembly, mĩswada ya silikalĩ yoka yonthe, etha nĩ county government, governor, ĩtĩkĩla tũthaumie kĩla watwetya, tũthaumie kabisa. Na etha ve makũlyo tũkũlya, maandresiwe, okay, na tũivĩtũkĩthya. So, tũthũkũmaa ũu. Wanena ngewa ya komiti ĩla wĩ mwene kĩvĩla ya maũndũ ma kĩtheka. Yes, maũndũ ma kĩtheka. Itheka. Kwasi ve mũswada wĩ mbee waku. Yes. Nĩ ĩũlũ wa mũswada nĩ wa kyaũ? Yu mũswada ũsu nĩ wa spatial planning. Wenda kwĩthĩa nũndũ Masakũ twĩthĩte tũi collect mbesa ila itũtaĩle collect. Nũndũ wa kĩndũ kĩtawa planning. Ũkatwethĩa ethwa nĩ ta, yu mũswada ũsu wakĩtũkĩthya, ũla ũkĩtũkĩthya atũkĩthya Kajiado. Nĩyo ĩla ũkĩtũkĩthya nini, nĩtũkĩthya the last. So mũswada ũsu nĩ wa spatial planning. Ũkoka ũkethĩa twamina kũtũkĩthya mũswada ũsu, ve area sya agricultural. Na ethwa ve nĩ itonya kwĩka nesa, nĩ plant, we tũkamanya ngalĩko ĩno nĩ ya matunda. Silikalĩ ĩka invest kyaũ, vau na matunda kana production ya mbata. Aya, tũkaserie nĩ ĩngĩ nĩ ya kyaũ, nĩ ya biashara. Silikalĩ ĩka invest vau na maũndũ ma kyaũ, ma kĩbiashara. Commercial, kwĩ kũndũ kũngĩ kwa, ona residential, ethwa kwĩ kũndũ kwa kwaka nyũmba sya nthĩ, kũndũ kwa nyũmba sya ngolova. Nĩtũ twĩthĩĩtwe na that conflict. Wona mũndũ ũkakekĩa kambuni vandũ ve ekali ma kĩsio. Na kambuni isu nĩsyo syũkĩe affect andũ asu. Nũndũ tũina mwĩao clear wa kwonany'a kana kambuni isu ndyaĩle kwĩkĩwa vaa. Vau. Yes. Ona pengine mendete ĩkũ kĩnani kwa mendete makambuni, lakini nĩ mĩsyĩnĩ ya andũ. Lakini mũndũ ayasya nĩ mbeete ngenda kwĩkĩa. So spatial planning, kĩla kĩngĩ yoku nũndũ wa planning ya mĩsyĩ itũ. Yu ta Mlolongo is not planned. Nĩvete barabara twa 4 meters, tũngĩ twa 2 meters, ona tũngĩ tũthelu. So, spatial planning, so mĩla ĩtha nĩ upcoming centers. Ikakawa soko isu syĩna plan, pela ve barabara, Ve vandũ pa sewer line, na kĩla kĩndũ kethaa kĩ sawasawa. So, nĩwetaa, mũswada ũsu wĩ nthĩnĩ wa moko maitũ. No apitĩkĩlye, tũla DPO for Machakos. Yeah. Na we advanced stages as now as we talk. Na kĩnalĩkana ndũsũ, nĩwe ũsu nũkĩta pia wĩtetheesya na ndũsũ ĩtheu. Kwĩ makanisa mekũka makakwa kũla andũ mekala. Yes. Weza ĩthĩa apartment nene ta vaatĩ. Vaa ĩtina, yes, nĩ kanisa, kĩlavu. Yes. No wĩsĩ nesa kana kĩlavu, makanisa, yes, no nginya saa ingĩ weza ĩthĩa kwĩna kelele. Yes. Maũndũ maingĩ, tyo wĩsĩ maũndũ ala mataiwaa kw'o. Kwĩ kesha, kĩlavu, weekend, kelele, weza ĩthĩa maũndũ maikomana. Nĩsĩ mwĩao ũsu nĩw'o kwĩtha wĩ, yes, wĩsũvĩa. Mwĩao ũsu wĩtha isũvĩa syĩndũ sya mũthemba ũsu. Wĩthĩa ethĩwa nĩ area nene ya business kana nĩ area ya kũsekiwa ku, na kanisa ndatwekiwe vau, nũkwona? Ethĩwa vandũ residential, nũndũ twĩthĩtwe accommodate them, eh? Wĩthĩa nĩ ta residents associations, eh? Wĩthĩa nĩ vandũ residential, na wĩkĩa kanisa waku, na wĩkĩa speakers kwonza, yeah, wĩthĩa atũi maikoma. So, wĩa ũsu ũkatweka syĩndũ sya mũthemba ũsu. Pia ũkatethya silikalĩ planning productivity. Wĩtha wĩna computerized system, kana wĩtha wĩna digital system, ũkethĩa ngavana kana silikalĩ ya kaunti yĩilyĩ nthĩ, ĩkamonitor, ĩkamanya mũlolongo. Ĩndĩ ĩsoletwe, area ĩno nĩ ya commercial, area ĩno nĩ ya residential, ĩno ĩngĩ nĩ industrial, ĩno ĩngĩ nĩ ũkwona nĩ ya market, ĩno ĩngĩ nĩ ya recreation. Ũkesa ĩthĩa yu silikalĩ ĩilyĩ nthĩ, ĩanalyze Masakũ vaa, na nthĩnĩ wa planning, na kwĩ digital. Ĩĩ, vetha vena mũtambo wa digital. Na ĩtũnavĩtũkya mbesa wayo this financial year. Nĩ kana yu syĩndũ kĩla twenda yu silikalĩ yakwatũkĩthya syĩndũ sya ũthũkũma ene nthĩ kana kwete syĩndũ syĩna great impact that, to request silikalĩ kana ĩketha yĩ na impact mũno nũndũ ĩkatiangĩ. Nũndũ syowa it's about 3 years, na yu that plan yaĩle review after 5 years. Nona? So the earlier yathela, nĩwe ĩkũthũkũma for more years before it revives. So we are doing also oversight, na kũ make sure kana nĩtwa facilitate silikalĩ yaete mĩpango yetu ĩsu kwa ene nthĩ ma Masakũ. So, tũimine ĩũlũ wa maũndũ ma ũthũkũmi mũno kauntinĩ ya Masakũ. General comment ya delivery, ũthũkũmi ũndũ ũtaliĩ nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Yes. Nĩsĩ nĩ part of the silikalĩ, na nĩ part ya, nĩ part of the government. Nĩ part of the government. Maũndũ ata? Tũkũnĩte maũndũ maseo kũpitia vau. Kana mbe mũndũ ndesa kwasya kũnĩte maũndũ maseo. Ĩĩ, mũndũ ndesa kwasya, lakini kũpitia vau tũkũnĩte maũndũ maseo. Nũndũ ta mbunge, nĩtwĩkĩte, in fact, twĩkĩte tĩ so, tũyaka in conjunction with the county government. Nũndũ every achievement ĩkũnĩtwe nthĩnĩ wa Masakũ ve kyaa kya mbunge. Na tũyanyima county government anything to deliver to the people, eh. Yu kĩla twendete kũna na kĩla ngũkwĩa, twasyoka mbunge, nĩ kwĩtha kwĩ more eye lift. Nũndũ the side of oversight, ta assembly, no nginya naitũ twĩthe twĩ macho mũno nthĩnĩ wa oversight. Okay. Etha nĩ budget, ĩkethĩwa twĩnavĩtũkya blindly. Nĩtwamĩkunĩkĩla, nĩtwaanalyze kĩla kĩndũ, na nĩtwavĩtũkĩthya, na nĩtwarecommend kĩla tũrecommend. Yes, so, mwambie na kaũ. Yes, kaũ twamina. Na kaũ nĩtwamina. Okay, ti kaũ pala pa. Ngusanĩsyo tu. Nĩ different ideas. It was, kaũ kĩla kĩla. So, nĩ promise yu, twasyoka mwei wa kelĩ, mbunge yĩthe more vibrant. Na syĩndũ sya ngavana, kana syĩndũ sya silikalĩ ya kaunti twĩvĩtũkĩthya mũno. Na ĩndĩ wĩa witũ wa oversight, nĩtũkũna ũndũ vaĩlĩte, na wĩa witũ wa kũvĩtũkĩthya budget, na kũvĩtũkĩthya syĩndũ sya silikalĩ syonthe, nĩtũvĩtũkĩthya ũndũ vaĩlĩte, na tũkunĩkĩlĩte pia o ũndũ vaĩlĩte. Yes. Thank you. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ kĩlungu kya Amũka, twĩ vaa na MCA mũsakũe wodinĩ ya Mlolongo Syokimau, na vava kauntinĩ ya Masakũ, Mheshimiwa Daniel Mutinda Ndwiki. Twendee na neenesya maũndũ meũkonia ũthũkũmi na ũteti, na twamba ũkũna maũndũ meũkonia ũthũkũmi, twasisya kĩsio kyake kya Mlolongo, twasisya kaunti ya Masakũ ũndũ maũndũ maendee, na avingũie kana wĩna ĩvuso ya kũndavya kwaku kũthũkũmĩte ata kĩsio kya kwaku, wĩ mwĩanĩe nĩ ũthũkũmi ũndũ ũtwaĩĩw'e. Ene nthĩ ma Mlolongo, ene nthĩ ma Ũkamba wa Masakũ, Kitui, Makueni, Ũkamba wa kũya Mwea, kĩla vandũ, vonthe, nĩsyaĩĩsya Mũtongoi TV kwĩsĩla Facebook na YouTube, kana o TV-nĩ, na ũkandavya we wĩona ata ũthũkũmi wĩ mwĩanĩe nĩ ũthũkũmi ũndũ ũkũnĩtwe kĩsionĩ kya kwaku. Ndũmĩa ũtũmani kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV, na ĩndĩ Facebook na YouTube, tia ũtũmani waku vau, nĩngwĩtha ndiũsoma. Tũikwanengea, Mheshimiwa, nĩosa ĩthangũ ĩno ya Daily Nation, nũndũ ve livoti noona vaa na neethĩa nũseo tũkaneenanĩsya ĩũlũ wa ngwatanĩo ya ũpinzani kana United Opposition. Vaa nĩmakũlĩtye ĩkũlyo, na nĩyo ngũkũlya ĩũlũ wa Gachagua. Vaa makũlĩtye, is he the United Opposition's unifying figure or a bull in China shop? Gachagua maũneeni make ma yu nĩtũkwĩa ve amwe mekwona methĩĩtwe mayoneka ta ma kwonany'a kana nĩ ta we wĩna vinya mũnango nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩsu, kana nĩ ta we kũsema, nĩ ta we kĩla kĩndũ nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya ũlei. Na ĩndĩ ĩkũlyo mekũlya, Gachagua nĩwe kĩtuĩ kĩnene nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno, nĩwe unifying factor, atevo ngwatanĩo ya ũlei ĩyĩvo. Nũkwĩtĩkĩlana na andũ mekwasya kana Gachagua atevo opposition ndĩvo? No, ndiĩtĩkĩla namo. Na nĩkwenda kwĩtĩkĩla kana Gachagua nĩ key factor nthĩnĩ wa united opposition. Siasa sya Kenya kuna watu ena na nĩasya ĩno nĩ fact. Nĩtũkwona uchaguzi ũla mũthelu kana Gachagua nĩwalarĩie andũ onthe ma Central makũnĩe Ruto. Ũũ nĩwe mũsumbĩ. Ameete makũnĩe Raila. Nĩtwonie kana Gachagua ena say nthĩnĩ wa andũ ma Central. Nona? Na nĩtwonie kana pia tũsyoke nthĩnĩ wa United Opposition. Nĩtwonie Kalonzo nĩwĩthĩĩtwe ena say kana Kalonzo nĩwe kũsema nthĩnĩ wa Kamba. Na part of Northeastern, na part of Coast, na part of neighboring counties kũla kwĩtawa Taita Taveta, na kũndũ kwingĩ. So, fact isu, it's a constant. In the politics, nĩmetaa kana nĩ fact constant. Nĩ kĩndũ kĩtachenjia. So, watũsisya numbers ila syĩ Central, nĩsyo Gachagua kwĩthĩa nũkũneena mũno nũndũ nĩwĩsĩ kana no ndeliver Ruto kiasi fulani, nanenge Ruto milioni 3 kona. Na ithyĩ ta nthĩnĩ wa Kalonzo no ndeliver Raila over 2 million. So nĩkyo ũkwona united opposition nĩĩkwatĩte parts syonthe sya Kenya. Na kĩla mũndũ nĩ kĩtuĩ kĩnini mũno. Nĩ kĩtuĩ kĩnini. Kwa hiyo Gachagua it's a factor, and it's not too mũnini nthĩnĩ wa united opposition. Kwa hiyo sisi tunakwenda. Ripoti ĩsu yĩ ĩthangũnĩ ya Senate, ve one of the political analysts, Edward Gambo, ũkwasya kana yu maũneeni ma Gachagua ethĩĩtwe aineena recently, ti mekwatany'a ngwatanĩo, nĩ ma kũmĩaana. Eteteela ake. No, Gachagua nĩsĩ ĩla ngwatanĩo ya ũteti nĩyĩna vinya na nĩkũveleka, nĩkwĩnũkya silikalĩ ĩno yũkĩte. Ve ũwezekano mũnene mũno yĩnũkye silikalĩ ĩno yĩ kĩvĩlanĩ. So, ĩla yĩna opposition ĩna vinya, nũneeneaa kĩla kĩndũ. Ĩndĩ silikalĩ yĩna power, yĩna mbesa, nĩkyo ũkwona maingĩ maaĩte mbesa sya sijui nyota, sya empowerment, imandĩsye grassroots, meconnect every manner ya kũthi mbee. Makũkũna siasa, na nĩpaemelete. Teka paiemelete, mentha mastikĩte empowerment. Mana isie mekũna empowerment, mona ndũvota. Matw'ĩka manenganĩte syĩndũ sya bodaboda kyaũ, syĩndũ matw'ĩka Kenya nzima, mona mainavota. Nĩmambĩĩsya kwasya nyota, mũika, meta mũika mathyũũkĩte. Meta monie kana ndũvota. Ĩno nambie kwasya yu, silikalĩ ĩsu yenda grassroots election. Kwĩkũna campaign sya kĩkyama kũya ground, eh? Na yatw'ĩka ndũvota, so, ĩla ũũthũkũma syĩndũ iteũvota, nũkothete kũvĩndũka ũkasya kana. Na nĩkyo wonie Akamba yu, kana Kalonzo ayĩwa umanwa. Yu silikalĩ yu yenda divide and rule. Yu yambĩĩsye divide and rule. Kũu silikalĩ nĩyekwenda kũthokoana. Nĩyo yĩkwenda kũthokoana. Na yĩthokoanio. Kalonzo kakakewa, Kalonzo mũseo mũno. Lakini kwata na Gachagua nĩ mũthũku. Ti mũseo. Nona Gachagua ti umana nake. Umana na Gachagua, nũkwona? Aya. Yu nake Gachagua akaokewa nayo. Ate nake Kalonzo ũyũ. Ndena kula mbingi. Ndaatethya Raila. Umana na kyaũ? Nake. Na Kalonzo, nũkwona? So yu ici nĩ divide and rule, eh? Na United Opposition, ambapo nĩ member, nenda kwasya kana tũ stay put, na tũ stay ngangari, na tũimanya kana nthĩnĩ wa United Opposition, twĩna all leaders. Anyone can be the president. Ikala kantu twetangĩte kaka presidential. Then mekwasya tũtangaase presidential ũmũnthĩ. Tũtangaase imwe. Angĩ measya tũtangaase vaya mbee. Nĩwawonie kwanga kule nasya tũtangaase vaya mbee. Nũndũ Kalonzo can be a president. Gachagua can be a president. Matiang'i can be a good president. Kalonzo can be the best president. Nona? Gachagua can be a president. Mũndũ wĩ Mara can be a president. Natembeya can be a president. So, tũkwenda kwonany'a kana vata mũnene nĩ Kenya, ti mũla kũtw'ĩka mũsumbĩ. O twĩsĩ ũla wĩna experience, o twĩsĩ ũla wĩna upper hand ya kũpepeleka kĩvera kyu, nĩ His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. Lakini ĩtu twĩsĩ twambe twĩkala ngoonĩ sitũ, lakini mũno mũno twĩasya agenda nene nĩ kwamba kũkomboa.